Pamiarsa, sasih kaon sané mamargi ring tanggal 3 Januari sané lintang ngawinang boat rute Nusa Penida, Pelabuhan Sanur, kelem. Anutin gatra sané kapolihang akéhan panumpang pinaka WNA sané jagi mawisata. Kabid Humas Polda Bali Kombes Pol Satake Bayu matutang ring kapal kelem inucap. Dané maosang lakar laut mamargi ring Pasih Ketewel, Gianyar, sawatara galah 4 sandé. Fastboat Kebo Iwa rute Nusa Penida nuju Sanur kauningin kelem. Kru fastboat pinaka nahkoda I Wayan Sania saha ABK Nengah Cemeng, Agus Purnawijaya, Wayan Sandra, Tony miwah Resa. Anutin saking manifes, kauningin wénten 28 diri panumpang. Nanging risampun kaselehin malih, panumpang sané menék ring boat Kebo Iwa inucap wénten 23 diri. Raris malih limang diri tiosan sampun nyebrang nganggé boat Glory. Ring galah sawatara 4 sandé, boat lepas sangkar saking Pelabuhan Maruti nuju Pelabuhan Sanur, risampun nyebrang tambis 20 menit, boat bocor ring tengahing Pasih Ketewel Gianyar raris kelem. Ritatkala punika wénten boat sané mentas nuju Sanur, tur ngaksiang para korban. Raris para panumpang sané akéhan wisatawan asing tur ABK inucap, langsung kaselametang olih boat Idola Express saha Semabu Hills. Kauningin sawatara panumpang wénten sané matatu. Kertanegara Bali Post nguningayang.